Ah, d win aggusen i d-ittɛawaden, ṣṣamṭ-nni. Anef-as. Iwra Rebbi teɛyiḍ. Ruḥ kker-as. Nekk d tilellit. Ur qebbleɣ yiwen ad icaxxa di ṛṛay-iw. Ad ken-snegreɣ akken ma tellam. Ad yeddu uzegzaw d uquran. Ma tqeṣṣreɣ yid-wen ɣef tmeɣra. Ah, d ṛṛay lɛali, a Ǧaɛfeṛ. Acu tennam ixef n waggur-agi ad tt-nxedmet, ncallah? Qqen-ak teldiḍ-tent ad ɛeddin wussan-agi, ur d-yugra ara. Ḥemmleɣ-kem aṭas, aṭas. Teẓriḍ nekkini amek a Ǧaɛfeṛ, ur beddleɣ ara fell-ak. Ala, bɣiɣ s lezgi-nni. Ad k-t-id-ceggɛeɣ d amisaj. Ala, nekk bɣiɣ s lezgi-nni, min yid-i. Ula d nekk ḥemmleɣ-k a Ǧaɛfeṛ. Aya, très bien. D acu ara tiniḍ ad nruḥ i rebɛa yid-neɣ à une salle de cinéma? Ad nwali abɛaḍ les films. Oui, bonne idée. Aya, très bien. Ih, rǧu asiwel-inu tameddit-agi. Awa nḥewwes, ad nḥewwes. S tezmert-nwen, ah. Ṣaḥit. Rebbi ḥemmet ad d-id ɣer zun ickifen, ah. Twalaḍ acu rifeɣ? Ah, bien. Ani acu rifeɣ, ali. Sengdi tawwurt i tmeɛlem. Ah. Aywa. Azekka a Crifa, awi-d ɣur-m. Voilà. Aywa. Amek ihi? Ah. Amek a Rabiḥa? Tewweḍ kullec? Ulac akken ixuṣṣen? Iwa s dayen, iɛum. Yerna nekk ilaq ad kecmeɣ s axxam zik. Iruḥ lḥal. Ma ixuṣṣ kra neɣ kra ad nuɣal tikkelt nniḍen. Mačči d aɣbel. I Crifa? Xaṭi, ṣaḥit a Dda Ǧaɛfeṛ. Ayen i d-tuɣeḍ iɛum. Ulac awal. Acu tennam ad nruḥ nečč les glaces? Les glaces. Ur qqareɣ ara xaṭi. Ad nbaṣi restaurant. Ma mazal-ik telluẓeḍ? A Crifa, ini zgelin, zgelin, tura tettuḍ. Ayɣer? Crifa, berka smaṭa. Ad nezzi tikkelt nniḍen, ḥala f annect-a. D'accord? Abba, tasi teqcict. Ssnen ixeddem les glaces bien. Ruḥ ɣur-s, akka yersen awen-d-awiɣ, dayen tura. Ah. Rnu. Ldi-yas tiṭ. Kemmini. Ɛǧeb lḥal tura? Ih, a Ḥamid. Ǧaɛfeṛ atan yewweḍ ar lebɣi n wul-is. Ṛebbi ma yebɣu ad iserbeḥ yiwen, ad t-issaweḍ ar lmerɣub-is, ad t-iɛawen. Akken qqaren di lemtel, annect tebɣuḍ tiɣzifeḍ ay iḍ ur neqqar ara ad yali wass. D lḥeqq. Meɛna bɣiɣ ad k-iniɣ belli ula d nekkini ufiɣ yiwet. Ur yi-d-qqar ara. Anta-tt akka tagi? Ad k-iniɣ neɣ xaṭi? Ma tella xas ini-d. D Cafiɛa. Yelli-s n Dda Crif, ad t-irḥem Ṛebbi. Allah ibarek. Textar-d yelli-s n tfamilt. Telha. Akka meqqar, ma txedmeḍ tameɣra, nekk ad ḥeḍreɣ. Meɛna, Ḥamid, ula d kečč ur tesɛiḍ acu k-ixuṣṣen. Tesɛiḍ axxam, tesɛiḍ taḥanut-ik. Acu ad tettṛaǧuḍ? Nekk nniɣ-t-id u ɛawdeɣ-t-id. Nekk ur zewǧeɣ ara alamma ččiɣ seksu-k d seksu n Ǧaɛfeṛ. Keččini, wellah ar weḥd-k ad teqqimeḍ akka. Tixer ala tassemt, ah, maca ad ṣerɛeɣ. Ala, tagi ur ttaggad. Ih. Ah, akka. Akka, akka. Nxeddem ur neǧǧi ara. Axxam yella, tameṭṭut ur d-nufi ara. Iruḥ ula d kečč qelleb. Qelleb ad tafeḍ. D wa. Crifa, tabwaṭ-nni tamecṭuḥt, yak tedda-d? Acu takkuct-agi lxir, Allah ibarek. Wala ḍayɛ. Ma nniɣ-am-d yessefreḥ-iyi Ǧaɛfeṛ, yessefreḥ-iyi. Lḥemdullah a yelli. Ad ikemmel Ṛebbi lferḥ, ncallah. Amin. Wali kan ay acu i d-yuɣ Dada Ǧaɛfeṛ. Ack-iten. S lehna-m a yelli. Ad tt-lseɣ ass-agi-nni. Ala a yelli. Jmeɛ-iten ar azekka. Ad ten-nwali s lɣerḍ-nneɣ. Rnu kan ini-as anda i truḥeḍ. Ih, yernu yemma, nruḥ ar restaurant. Teččem-d a yelli? Ih. S tezmert-nwen. Yiwen, yiwen. Oh. Ass-agi, ḍehrent-iyi tullas-nni cmumḥent, ttaḍsant. Ur k-d-nniɣ ara. Ffɣent ass-agi. Teqḍa-d cwiṭ Rbiḥa, ad tettheggi atrusu-ines. Yah, yelha. Ula d Crifa, tuɣ-d yiwet tqendurt ack-itt. Deg mi la tettneggiz akk weḥd-s. Nettat temmut s lferḥ. Ini-d, d asemmiḍ neɣ d nekk kan? Ala tameddit-agi ara yečč usemmiḍ. Oui. Awi-d, awi-d. Awi-d rnu-yi-d tazulawt. Yerbeḥ. Ay, ay, ay. Aywa. Tessneḍ-iyi nekkini d bu usemmiḍ. D tidet. Ha-tt-a. Aha. Akka. Akka. Akka igerrez. Ihi ula d igerdan ad tt-wten ɣer usemmiḍ. Ruḥ ad tfeqdeḍ fell-asen. Ɣiwel, ruḥ, ruḥ. Wissen tiqcicin-nni, anda wwḍent di lgaṭu-nni, ma selḥant cwiṭ neɣ mazal? Ay, tgiḍ aɣbel ula ɣef tgaṭutin? Mačči d aɣbel i giɣ ama ɣef tgaṭutin. Ama lukan ur xeddmeɣ ara akka, ulac acu yettwaheggin. A kullec heggaɣ, xas kkes aɣbel ɣef wul-im. Ur teẓriḍ a Zahya d Ǧawad ḥercent mliḥ. Acimi ur tqeṭṭɛeḍ? S tidet, ḥercent, mačči d tiḥerc, ur ḥricent ara. Lameɛna lukan ur ssenhameɣ ara akkagi, ugadeɣ ad stehziɣ. Akken nekk i tgiḍ. Ḥala leqdic-im kan i yelhan, wiyaḍ-nni akk ixuṣ. Kemm i d yemma-s, neɣ kemm? Ɛad imi yessenḍ akkagi, yan kan awi-yi ɣur-sent. Akkagi ad ẓreɣ acu i iwejden. Ad nẓer acu i mazal. Ad aɣ-imi d-uɣaleɣ si Lamir, kem-awiɣ. Yerbeḥ. Ah, répondre ad d-uɣaleɣ. Axir a Meẓyan. I teqqareḍ mazal-ik teṭṭseḍ? Akka ara yafen yeɛni kan. Xẓer seg d ass-iw. Balak ad tsuɣ. Aya ṣaḥ, ad tekker fell-ak keččini. Aya ṣaḥ. Ara akka cwiya ṣaḥ. Ṣaḥ, merci. Ay, aql-i ad ruḥeɣ. Lɛelm ad d-uɣaleɣ kem-id-afeɣ twejdeḍ. Yerbeḥ a mmi. Tameɛzuzt-iw. Ruḥ a mmi ɛzizen, ad isahel Ṛebbi. Ccḍeḥ ur iɛedda ara daɣen. Allô? Allô? Salut Raziqa. Ufiɣ tbipaḍ-iyi-d. Ala, ur bipiɣ ara, ɛeṭṭleɣ tɛedda-d kan, sans faire attention. Ur tesɛiḍ ara les unités, ɛni? Ala, xaṭi. C'est juste un salut, d aya. Amek? Ça va? Ça va, ḥemdullah, i keččini? Teẓriḍ, ad iliɣ yakk ur gerrzeɣ ara. Mais une fois ad sleɣ i ṣṣut-im, ad ttuɣ yakk iɣeblan n ddunit-inu. Waqila kemm i d ddwa-inu. Allô? Oui, allô, anɛam. Iwacu akka tessusmeḍ? Anida iruḥ leɛqel-im? Ala, xaṭi. Ttxemmimeɣ kan ar wayagi ddiɣ akkagi. Nekkni kan ad tt-isuffeɣ Rebbi ar lxir. Am d-iniɣ? Wellah, nekkini bɣiɣ ad nemẓer. I wakken ad nemyussan beaucoup plus. D yes-k ma yi-tissineḍ, nekk ad kem-issineɣ. Neɣ neqqim nettemsawal kan di tilifun tura. Ad nemẓer. Amek ihi? Ṣafi kemmini, à ton avis, neqqim kan akka tura. Raziqa thedder akka di tilifun. Wellah, ma ẓriɣ acu ara k-d-iniɣ tura, anda ara nemẓer? Muqel, anida m-yehwa. Dans une pizzeria, dans un salon du thé, di la ville, di taddart, ini-d kan ih. D'accord? Ala, ad nemẓer kan di lpizzeria u xlaṣ. Kkes akk aɣbel, kkes akk aɣbel i wul-im, nniɣ-am akk. Arwaḥ-d kan après yeshel. Tura ẓriɣ ad d-rreɣ s lexbar, ncallah. Raziqa, pardon, j'ai un truc à faire. Donc, après, ad m-d-siwleɣ, d'accord? Aya ttḥadar iman-im. D'accord. Awah. Ihwa-yas kan i yemma. Wama nekkini argaz-agi-nni kan irewwel deg-s wul-iw. Ur ẓriɣ ayɣer. Ass-agi vraiment c'est belle journée. Ma d tilifun, gma d-tegreḍ di tmeẓẓuɣt, am acki d tamenguct, ma d argaz ulac, iṭallay-d ur d-ikeččem. Yak, deg lǧiha teqqar ḥercawit-id, deg lǧiha nniḍen teqqar taɛeggunt i gma d-yekcem. Ccix, ma akka waḥed iṭṭef deg umeẓẓuɣ. Astaɣfirullah a Rebbi. Ur teɛyimt ara? Yiwet teṭṭef taktubt, tayeḍ teṭṭef livre. Ass-a d journée d'examen. Kuṣrant akk dinna ffɣent-d ay siwa arquqen-nkent. Ẓriɣ, ǧǧiɣ ad concentrer, c'est pas le moment-inu akk. Yah! Si tura ad tebdumt ad tḥebbḍemt am ipirukiyen. Daɣen nettat ad kksemt-as aqerruy. On est en train de réviser, tzemreḍ ad tessusmeḍ ciṭuḥ. Yah, uma d kemmi. Yeɛni uma d nekk i d-iruḥen ar ɣur-kent. Drewceɣ. Rju. Kemmel, kemmel, kemmel. Yak, msefhamin dagi. Ah, ttxul tilifun. Nna Lǧuher ad d-isawal, susem. Tga Rebbi d lxir, a sidi. Allô? Axir a Nna Lǧuher, labas? Kem-yuɣ wara? Lḥemdullah. Wellah labas, aɛṭikem ṣṣeḥḥa. I Dda Lewnis labas? I ṣṣeḥḥa-ines labas? Lḥemdullah. Wellah, aql-aɣ neffeɣ-d ass-agi, aql-aɣ nekkini, Zina, Naǧib, Muḥend, neffeɣ-d akk, nenna-yas ad nruḥ ad nḥewwes ciṭuḥ. Wellah ar walu, labas, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ah, nettaddiɣ Zina. D'accord. Ih, akka ttsellim fell-asen a Nna Lǧuher. Qqim di lehna. Ah. Ttaddiɣ Zina. Allô. Azul a Nna Lǧuher. Labas, ur kem-yuɣ wara? Lḥemdullah. Nekni, aql-aɣ d iḥewwasen, mačči am Nna Jeǧǧiga. Ih. Awi-d, awi-d Saɛdit. Ah, atan Naǧib iḥar yebɣa ad m-d-yehder. Aǧǧ-am-t ad sɛeddiɣ. Ihi ttḥadar iman-im a Nna Lǧuher. Ǧǧiɣ-am lehna. Allô. Azul a yelli, ça va? Ma labas. Aql-aɣ, i kunwi ur ken-yuɣ wara? Lḥemdullah. Aql-aɣ d iḥewwasen ass-agi. Atni akk dagi. Atan ula d Muḥend yettsellim-d fell-am. Eh, d'accord. Salut. Filaman. Cedha-yi waqil. Filaman a yemma. Iwacu ur tessaddaḍ ara Muḥend ad yehder yid ciṭuḥ? Ɛni ur tcedhaḍ ara Muḥend? Acu siwel, yesɛa numéro. Iya, ruḥ nkemmel. Eh. D awal nɛeddi. Yya nɛeddi. Ad nḍer akk ciṭuḥ dagi. La, la, kan i ucali. Voilà. Déposer yid-k. Bus. Sin. Merci. Baba-s. Hansni. Cnut, s'il vous plaît. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Mebṛuk fell-awen. Akken ihenna Ṛebbi. Ana baba ma yella. Allô. Oui, Asia, ça va? Teḥla cwiya? Ça va, Safia, ça va. Cwiya kan. D-iniɣ ṣṣeḥ, yenɣa-yi ubeḥri-agi. Mmuteɣ. Neɛni ma ur d-iyi-d-tenniḍ, iseqsi-d fell-i umɛellem neɣ xaṭi? Oui, justement, iseqsa-d fell-am, lameɛna nniɣ-as tehlek, truḥ s axxam. Ah. Ula d azekka ur cukkteɣ ara ad d-ruḥeɣ. Qqim kan ɣef iman-im ad testeɛfuḍ. Mi teḥliḍ bien, twalaḍ iman-im bien, ur truḥeḍ ad txedmeḍ. Wellah ar bessif i ttenkareɣ. Ttḥadar iman-im. Ma acu teḥwaǧeḍ, sawel-iyi-d. Ncallah. Aywa. Aql-i-in. akka? D Kamilia. Asya. Ça va mieux. Ah, ciṭuḥ, ma ulac ad thelkeḍ. Ṣber, ṣber. Ṣaḥit mi d-tusiḍ. Oh, ça va. Ay, Rebbi. Ay, ay, ay. Ẓriɣ, almi s-nesqasbeɣ akk deg uxxam i yi-ǧǧan ruḥeɣ. Teqqimeḍ. Obligé. Ṣṣber. Yefka wul-iw ad kem-ǧǧeɣ weḥd-m di l'état-agi i tella. Ay, ṣaḥit. Teḥmiḍ? Sufriɣ, ḥaca Rebbi i yeẓran d acu yuɣen. Amek almi wen-yaf ubeḥri abrid? Pourtant kemm tettḥadareḍ iman-im. Ur ẓriɣ ara anwa i t-id-isneṭḍen. Truḥeḍ ɣer ṭṭbib neɣ xaṭi? Ur ruḥeɣ ara. Ayɣer i teǧǧiḍ iman-im almi kem-isseɣli? Uf, ciṭuḥ n leɛgez, ciṭuḥ d ɛeggu, dduklent-iyi-d akk. Ad tesweḍ ddwa neɣ ad m-xedmeɣ une tisane? Ad sweɣ ciṭuḥ n waman. Xdem-iyi une tisane. Ça va, ça va. Camille. Ana. Nnan-iyi ur s-txeddem ara sskeṛ i la tisane-nni. Yerbeḥ, meɛna s-xedmeɣ ciṭuḥ n citron. Xaṭi, ur s-xeddem ara citron. Ihwa-yam xdem ciṭuḥ n tamemt. Ah, tameṭṭut ara. Ah, ttuɣ akk belli tfuk. Ṣaḥit a tarwiḥt. Tinanim mouchoir. Oui, acu bɣiɣ ad m-t-id-ssewweɣ? Akken ad teqqimeḍ labas. Ḥemmleɣ juste leɛqel, xaṭi. Ur zmireɣ ad ibleɛ lqut. Ulac i d-iɛeǧben. Ẓer, ad ruḥeɣ ad leɛca m-prépariɣ, ur teččeḍ la mzeggan. Ala, bɣiɣ ad ččeɣ. Ah, teččeḍ kan. Ah, ya Kamila. Acu am d-iniɣ? Tebra aqerru-iw. Attan tkuzint zdat-m. Yerbeḥ. Yah. Ad d-uɣaleḍ, mazal ur tessineḍ ara tinna kemmini. Zeɛma tuɣal ḥafi s axxam. Tɛassa. Balak, balak, balak. Aha, aha. Anda truḥ? Ay. Ha? Zeɛma, axmar. Ah ouais. Ḥader, ḥader, ḥader. G. G. Ha? A Zina. Iya, qerreb, qerreb. Qerreb. Ɛawed-as-d, ɛawed-as-d, ɛawed-as-d. Ɛawed-as-d, ɛawed-as-d. Ɛawed-as-d. Ṣaḥit. Hey. Ah oui, kif-d ṣṣwar s axxam. Lḥemdullah. Lxedma-inu ur tesɛi ara lxiq. Bah oui. En plus, kul ass découvrir de nouveaux visages. Anta taqcict i iḥemmlen ara tbeddel iman-is? Ulac anta i iḥemmlen ad teqqim deg uxxam. Allô? Oui, ha, selleɣ-ak-id. Acu? Ah, yesra-k-id wawal, ha? Ẓriɣ. Maɛlic. Non, nekk ur ḍmiɛeɣ ara ad sɛuɣ agaraj. Xaṭi. Acuɣer ala? Ula d kečč a Naǧib tesɛiḍ, tzemreḍ, xaṭi, tzemreḍ. S leɛqel, s leɛqel ad tili taḥanut. Ass-a, atan ruḥent-d quelques clientes. Bye bye. Rniɣ lekdeb. Ad kem-id-as-teqqar ma d kemmi d tameṭṭut. Iqqim-as kan ad d-yini ḥemmleɣ-kem. Tfaqeḍ-as. Sebḥan Allah. Banen lehdur-is, terriḍ iman-im ur teɛqileḍ ara. Aha, berka. Ẓriɣ d acu xedmeɣ akka amek. Ayen a taḥrict? Netta yeqsed-iyi-d i zzwaǧ, ma d nekkini, je suis pas prête pour tout ça. Ayen a lalla, d acu kem-ixuṣṣen? Awah, min txuṣṣ da. Ah! J'ai que 26 ans et j'ai toute une belle vie devant moi. D ṣṣeḥ, la vie est belle, mais elle est pleine de surprises. Qqim kan. Ad tuɣaleḍ ad tendemmeḍ yernu ɣal-d ar ɣur-i. Ur sɛiɣ ɣef wacu ad ndemmeɣ. Yernu. Camille. Yerbeḥ. Ay, ay, ay. Yeɛni a Rebbi, anwa wagi i k-id-isawalen akkagi? Répondre-as neɣ sexsi aportable. Asiya. Asiya, tgumma akk ad tefhem iman-is teqcict-agi, ẓriɣ. Ur teqqar ara mazal-ik en relation yid-s. Ya Muḥend, ifak-aɣ. Ala, si, ckiɣ. Ḥader i txeddmeḍ, ah. Ad lɛib fell-ak, a Naǧib a gma. Ẓiḍ akka. Ad Rebbi a Muḥend, ak-qqareɣ, ulac d acu yellan, ulac d acu yellan. D ṣṣeḥ, yiwen n lweqt nella akkenni, meɛna deg uqbel ad zewǧeɣ akked Jeǧǧiga, c'est bon, ruḥ ar ɣur-s, sfehmeɣ-as, hedreɣ-as, nniɣ-as belli ur ttɛawad ara ad tezziḍ ar ɣur-s, c'est bon. Nettat teggumma ad tefhem iman-is, d ayagi i yellan. Lameɛna, ilaq ad teḥṣuḍ acu txeddmeḍ. Ili kan ad teɛlem Jeǧǧiga, umbeɛd amek ara txedmeḍ? Ah, mi nekkini ẓriɣ belli ulac d acu yellan gar-aneɣ. Nettat i d-yessawalen teggumma ad tefhem iman-is. D ayagi i yellan. Yernu aɣbel zgi ad tesmeḍ kan, ad tẓer anda ad tessiwḍeḍ. D ayagi i yellan. Ẓer acu txedmeḍ.